videomuzda sizlerle birlikte Pino'da joystick modülümüz nasıl çalışır onu öğreneceğiz. Joystick modülümüzün amacı X ve Y düzlemindeki hareketleri Pino'ya iletmektir. Ve modülümüzü kartımıza doğru bağladığımızda bizlere 0 ile 1023 arasında değerler vermektedir. Peki modülümüzü Pino kontrol kartımıza nasıl bağlıyoruz? Modülümüzün üzerinde sarı kırmızı renkte bir etiket bulunmaktadır. Bu da Pino kontrol kartı üzerindeki kırmızı sarı etiketli alana modülümüzü bağlayabileceğimizi göstermektedir. Yani 9 numaralı kapıya ben joystick modülümü bağlayabilirim. Benim 9 numaralı kapım Arduino'da A2 ve A3'e denk gelmektedir. Yani analog 2 ve analog 3 pinlerine denk geliyor. Bağlantımı oluşturdum. Artık bilgisayarım ile Pino kontrol kartım arasındaki bağlantıyı oluşturalım ve joystick modülümüzden gelen değerleri seri port ekranımıza yazdıralım. Hemen USB kablomun bir ucunu bilgisayara, diğer ucunu da Pino kontrol kartıma takıyorum. Ben bilgisayarımdan daha öncesinden Arduino programımı açmıştım. Hemen bağlantılarımızı bir kontrol edelim ve oluşturalım. Araçlara geliyorum. Kartlardan Arduino'nun seçili mi? Seçili. İşlemcime bakıyorum. Tamam. Ve port olarak çıkan portu seçili hale getiriyorum. Bende COM6 çıktı. Sizlerde COM3, COM5, COM7 gibi farklı değerler çıkabilir. Bu tamamen Pino kontrol kartınızın bağlı olduğu portun ismidir. Artık kodlarımızı yazabiliriz. Yazmadan önce setup ve loop bölümlerini bir hatırlayalım. Setup bölümü bizim programımız çalışmaya başladığı andan itibaren bir kere kontrol edilen bir bölümdür. Buraya Pino kontrol kartına bağlamış olduğumuz sensör ve modüllerin input mu output mu olduğunu belirttiğimiz bölümdür. Hemen loop bölümü ise setup bölümü bir kere okunduktan sonra sürekli olarak çalışan bölümdür. Buraya yazmış olduğumuz kodlar biz bağlantıyı kesene kadar ya da Arduino'muzu resetleyene kadar devam etmektedir. Hemen şu açıklama satırlarını siliyorum. Ve setup'ın üst bölümüne gelip bir satır üstüne gelip buraya joystick'imi bağladığım kapı numarasını yani pin numarasını belirtiyorum. Hemen int diyorum. Şimdi benim burada A2 ve A3 pinine ayrı ayrı bir bağlantı oluşturmuştum. Öncelikle ben burada X ve Y düzleminde hareket edeceğim için X diye bir değişken oluşturuyorum. Bunu A2'ye aşağıya iniyorum. Int Y diyorum. Eşittir. Bunu da A3'e yazıyorum. Çünkü benim 9 numaralı kapım A2 ve A3'e denk gelmekteydi. Yani analog 2 ve analog 3'e denk gelmekteydi. Hemen setup bölümüne geliyorum. Benim bu bağlamış olduğum 9 numaralı kapıya bağlamış olduğum joystick modülüm input mu output mu herhangi bir çıkış işlemi yapmadığı için input. Buraya geliyorum hemen. Pin mod x virgül input diyorum. Aşağıya iniyorum. Pin mod y virgül alt satıra indim yanlışlıkla. Input yazıyorum. Ve hemen alt satıra inip ben joystick modülünden gelen değerlerin seri port ekranıma yazdırmasını istediğim için serial haberleşmeyi başlatacak kodu yazıyorum. Serial nokta begin ve hızımı da yazıp bırakıyorum. Benim artık setup bölümündeki işlerim bitti. Şimdi loop bölümüne geliyorum. Ve loop bölümünde benim ne yapmam gerektiğini hemen düşünelim. Benim joystick modülümden gelen değeri okutmam gerekiyor. Bunun için ve joystick modülüm de 0 ile 1023 arasında analog değerler verdiği için analog bir okuma yapıyorum. Hemen analog read komutunu kullanıyorum. Analog read x'i oku diyorum. Ve okuduğum bu x değerini joystick'in x'ine atamasını yapmasını istiyorum. Bu joystick'in x'i de benim için yine integer bir değer. Aynı şeyi hemen y için yapacağım. Integer joystick y diye bir değişkenim oldu. Bu değişkenim de analog read okuma yaptı. Analog yazamadım bir an için. Analog read ile y'yi okudu ve joy'ye ne yaptı? Atamasını gerçekleştirdi. Ben artık seri port ekranımda bu değerleri okutmak istiyorum. Yani yazdırmak istiyorum. Serial println diyorum. Alt satıra yazmasını istediğim için neyi yazdıracağım? Joy x
virgül, hemen alt satıra iniyorum. Gerçi ben bunları yan yana yazmasını isteyeceğim. Yani x ve y değerini yan yana yazmasını isteyeceğim için print diyorum. Araya bir tane virgül koyalım. Serial nokta print diyeyim. Şöyle araya bir tane ne yapalım? Virgül koyalım. X virgül y değerini yazsın. Şimdi gelelim. Serial artık println diyorum. Bundan sonrakinde de aşağıya inmesini isteyeceğim. Geliyorum. Ne diyorum? Joy y'yi yazdır. Delay diyelim. Biraz beklesin. Ya da isterseniz beklemesin. Tamamen bu size kalmış. Evet, hemen bir kontrol sağlıyorum. Ve aynı zamanda da kayıt. Şu an kontrol işlemlerim gerçekleşiyor. Herhangi bir problem çıkmazsa yükleme işlemini de yapacağım. Derleniyor. Tamam, herhangi bir sorun çıkartmadı. Yükle diyorum. Yükleme işlemimiz bittikten sonra seri port ekranımızı açıyoruz. Ve değerlerimizi okuyoruz. Seri port ekranını açtım. Şu an x'im 528, y'de 517. Şimdi ben x ekseninde hareketlilik yapacağım. Şöyle gördüğünüz gibi değerlerim sıfıra doğru gitti. Çünkü komple çevirdim. Şimdi bir de diğer tarafa çevirelim. Bakalım 1023'ü görebilecek miyim? Y ekseninde hiçbir hareket yapmıyorum. Evet, gördüğünüz gibi x'imi 0 ile 1023 arasında hareket ettirdim. Şimdi aynı şeyi y ekseni için yapacağım. Y ekseni için evet gördüğünüz gibi sıfıra doğru çıkarttım değerlerimi. Şimdi aynı şekilde aşağıya doğru 1023'ü de görmek istiyorum. Evet, gayet güzel bir şekilde hareket ettirdim. X ve Y'den gelen değerlerimizi de ekranda okumuş olduk. Şurayı bir tekrar etmek istiyorum. Burada neden kodumu böyle yazdım? Aynı şu seri port ekranında X'i ve Y'yi yan yana görmek için yukarıdaki X değerini okuturken print dedim. Yani sonrasında bir alt satıra inmemesini istedim. Araya virgül koydum ve sonrasında y'yi yazdıktan sonra da bir satır aşağı inmesini istedim. Ve bu şekilde de artık x ve y değerlerimiz ekranda gördüğünüz gibi yan yana gelecek şekilde çalışıyor. Evet, bu videomuzda sizlerle birlikte Pino'da joystick modülünün nasıl çalıştığını ve nasıl değer okuduğumuzu öğrenmiş olduk. Sizler de joystick modülünü kullanarak farklı projeler yapabilirsiniz. İyi çalışmalar diliyorum.